Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang channel ke pagi tu. Endang munyi ku aku ngelama tu aku sigi tetap datai becherita merindang kita enti nadai utai nanggul nadai utai nekul nyadi pagi tu nyau tumu meh ngenatai kediri tang dulu ga ku becherita ba panggau pengingat tau ga jenguk jenguk kita kia. Udah ga bisi dek natai ka aku dia tadi nyadi ke sekali tu. Ngambi ke kitai terus beperindang ku munyi ku aku enda ibuh masau peluang kelalu lama. Penatai aku ka nampung ke kita cherita getah ba tusun kelima. Nyadi tusun keempat peninga. Cherita tu deleka ka aku naka. Getah baru udah terjun ari tanyu sida iya. Ka belaban enggau munsuh ke ngering diri ba tengah laman dia iya ke benama Tubi. Nyadi orang bukai kenu ko cherita agi tegenung meda getah nya ke terjun tadi tak mantul baru ke atas tak ninggi nya ga. Nya ke ngasuh sida tak tegenung lalu empai nurun nitih ke getah. Sida iya engka ga enda entu. Berani terjun rumah ke ninggi nya tinggi rumah sida tu tang getah laban ke endang sigi kelalu pedih ati iya. Iya udah nemu nya orang ke nama Tubik nyadi ba runding iya nya meh orang ke munuh apai enggau indai iya lalu nisil pending iya suba. Nya kebuah iya lalu. Terjun ke tanah tak enda nengah tangga. Nyadi leka kitai dulu getah ke terjun nyu empulak baru ke atas tadi. Maya nya kenu ko cherita tubik pan ngenung meh. Laban pama ga pengelanjat tubik tu tang bedau kala meda orang ngelanjat. Kitai Iban ke nama getah nya laban terengkah tanah terengkah mantul ke atas baru engka dikumbai engkechit baru kini. Nyadi iya pen tegenung ga merening ngagai getah. Nyadi meda baka nya Tubi lalu bejaku baru au enti dik tu. Getah iya ke ditisil aku pending agi mit suba. Au enda lebu meh aku ngelepas ke dik enda munuh dik suba. Amat berani ke dik ngiga aku tak datai ba rumah kami din. Nyadi puas meh ati dik anak aku udah ditisil dik pending. Udah tebalas meh pending dik ke ditil aku suba. Tang pengawa tua ke empai ditemu ke pia deh ko tubik bejako enggau getah kenu ko cherita. Au nadai gaga enda berani orang ke udah mungkal kitai orang ga bisi mesan ngasuh ngiga enti berani. Ha tu tua betemu nyamai iya besatup berani bela berani. Pia deh ko getah. Dik amat berani munggal ka ga dik ngenatai kediri nitih ka aku kitu. Aku sigi nemu sigi nemu dik ka nitih. Pia deh ko getah tadi. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita nadai utai deka kerandau ka agi. Pia deh ko Tubik kitai sama bela mutus ati. Tu meh maya nemu ke pengawa tua pia deh ko tubi. Nyadi iya perlu belanda mansang ngagai getah. Getah pun belanda mansang ngagai iya. Kenu ko cherita dia meh seduai bela besundang ke sangkuh ngagai pangan diri. Tang amat bela lanchat. Dua iko tu kenu ko cherita bela teketik sangkuh pangan diri dikesai ke seduai enda tekena ka tubuh deh. Nyo nama deh laban orang ke bela lanchat tak bendar meh seduai dia kenu ko bepantap betumbuk. Enggau sangkuh. Nyadi tubi tu suba laban iya ke ngasai kediri lanchat. Enda beterabai tubi. Pia mega getah tu enda meh beterabai. Enda nemu nama kebuah getah tu enda beterabai kitai laban nadai ga orang madah ke Getah tu bisi kebal. Tang mena nemu iya tu tak belaban enggau tubi maya nya tak enda beterabai. Kenu ko cherita, bala tubi ke bukai enggau bala orang ke rumah ubung nya lama empai belaban, empai bepantap enggau munsuh ke datai kiya. Agi ngelila ke tubi seduai getah ke. Belaban. Kenu ko. Nyo nyo tegenung meh sida iya ngelila ke getah enggau tubik nya. Nyo enda alah kelila. Nyo lalik deh meda utai ke bangat ngelanchat nya. Sama lanchat. Kenu ko. Nyadi dikira sida iya tubik tu kebal meh. Enti enda kebal tentu tubik tu bisi ngena terabai. Pia deh ko sida. Nyadi sida tu rumah ubung. Bisi irau mimit ke getah laban getah tu nadai sida nemu nya kebal tauka enda. Kenu ko cherita enda nadai nemu nya kebal tang meh iya enda sempat bambi ke terabai lebuh ke bepantap laban kelalu ka bepantap enggau laban tubi tadi nya ga orang ke munuh. Jimat enggau Lenjai suba deh, apai enggau indai Getah nya. Nyadi nyu bendar men seduai bepupuh, nyau kepuas nya baru sida tuai rumah ubung nya ninga rauh nyawa orang ke datai. Ngesah sida iya kiya meh nya. Nyadi tak enggau panjung-panjung temu sida iya nya endang. Panjung orang ari rumah Bukum enggau rumah Gasing deh datai ngesah laban ke udah pangkung tawak begau tadi. Nya baru tuai rumah Ubong tu manjung ga ngemai bala iya ngelaban bala tubi iya ke ari belakang tubi tadi. Nyadi kenu ku cherita dia meh sida lalu besatup. Enggau bala iya ke debai tubi. Mayuh diri orang ke debai tubi tu tadi tesau magang kini bala sida iya kenu ko cherita. Nyadi sida iya pan lalu bepantap enggau orang ke ba rumah ubung. Datai orang rumah bukum kenu ko lalu nulung orang rumah rumah ubung nya pia mega orang rumah gisang. Nyau kurang lebih pemayuh sida tu tadi udah begulai. Amat pama ga pemayuh orang debai. Tubi tu enti bekenya tiga buah rumah tu begulai ngelaban bala dia tak kurang lebih pemayuh. Nyadi lama diri sida tu bepupuh ngulih pangan diri kenu ko cherita laban bala ke bukai nya nyu bela beterabai magang pedih ngulih pangan diri ti di silap baru di ulih uhh bekenya ga orang nyin. Kenu ko nya nyau pantap sida ai dia kenu ko cherita lama kelama lama kelama bisi ga bala tubi nya ulih sida iya. Nyo lama selama lama kelama belebek siko kenu ko nyau kepuas iya bala ke ari rumah gasing rumah bukum enggau rumah ubung pan Bisi ga rebah laban sida nya ukai semina munsuh ke ngenatai kediri kiya aja rebah. Bela kurang lebih sida ke bukai enti tadi. Nyadi leka ke dulu ngenang sida ke bukai ke bepantap nya tadi. Kitai agi ngenang getah ke belaban enggau tubi. Kenu ko cherita laban. Tubik tu lanchat. Nyau kepuas sida tubik enggau getah nya bepantap dia. Dia meh tudah tubik kenu ko cherita lalu bisi kena rimas ujung ilang tudah getah. Peda tak bisi beteritik darah tudah tubik nya tadi. Nyadi meda nya tak bisi beteritik. Dia getah lalu tuchum kenu ko ha tuchum getah ngagai tubik huh sangka tak kebal sangka tak ngai telih pia deh ko ati getah nya udah bisi beteritik lama laun rebah meto laban aku legi pia deh ko. Getah bejako ba ati iya. Kenu ko cherita. Nyadi ketegal tubi tu ke kering tegal kenu ku orang, orang ke berani menua sida nyin, tubi tu lanchat ukai ketegal iya kebal. Nyadi pedih enda iya ka kena. Depantap orang. Tang iya tu ngasuh kitai Iran ngumbai iya kebal enda bekena ke terabai laban sepiak jari iya megai ilang sepiak megai sangkuh sumpit iya nya. Nyadi nya meh nyadi ke terabai kena iya nyilat kenu ko nya. Tang sekali tu besatup enggau getah enda entu ulih gaga iya pia laban nyau udah. Kelalu lama. Kenu ko cherita, nyadi seduai tu ke bepantap tadi laban tubik ke udah telih mimit enda balat nya tang bisi darah pansut. Dia meh seduai tu angka nya enggai becharut enggau orang mayuh bepantap. Sebelah tengah laman dia, seduai apu rarat serarat rarat serarat tebing ai kin. Kenu ko cherita, din enda seduai iya bepantap tadi nya, bendar meh seduai iya. Amat tak nadai bedengah orang bukai getah maya nya. Kenu ko cherita laban ke bepupuh ngelaban tubik nya. Datai dedai din seduai ke bepantap sebelah kerangan nya meh tusuk kerangan. Tebing ai endur seduai pantap empai mentulih pangan diri taja pan tubik nya udah bisi telih mimit. Kenu ko cherita nyadi tak nyau bela betekelah seduai iya tadi kenu ko ngasai ke bela pama deh nyadi meda baka nya. Kenu ko cherita, dia meh seduai lalu besetuju ngemai pangan diri ngetu. Nyadi tubik lalu bejako, Amat pama dek tu unggal. Anti beketo. Mayuh orang udah enggau aku bepantap enggau aku betemu ngelama tu. Enda kala sampai nyu lemi tulang sampai nyu beketo lalu empai dengah lalu empai ulih empai ngeketik pala. Pia deh ko tubik bejako enggau getah tadi. Nya munggal ngambi tu meh ke kala iya. Angka dek empai nemu getah tu. Pia dek ko getah ga muji diri kira meransang diri ngenakut ke tubik. Tang enda ibuh dek pia kia tubik udah bisi ngasai ke getah tu pedih enda dulih. Kenu ko pama ga. Iya nya tadi ka munuh getah tang lalu enda ulih kena lanchat diri getah tu tadi. Kenu ko cherita nyadi seduai iya sama bela ngetu dia. Nyadi maya ke ngetu kenu ko dia getah lalu bejako unggal. Ngirup ai dulu tua. Kada ke udah terengkah ba sungai tu. Ngambi ke seput nyamai agi ditarit. Pia deh ko getah nyadi ba. Runding getah tadi maya ke ngirup ai enti tubi nya tunggu tungging ka dentum ke enggau sangkuh. Kenu ko cherita laban lanchat tubi enti enda gaga baka nya pedih endar getah ka ngulih ke nya. Nya nyadi barang ke udik munggal pia deh ko tubi nganti. Sama bela udah kering legi belaban baru. Pia ke ko tubi nitih utai ko getah tadi. Nyadi kenu ko cerita getah tu ke bejalai ngagai endur ke ngirup ai nya laban seduai ke ba kerangan tadi. Sangkuh iya endang udah ditunsang ke iya ke belakang mata nya tadi. Getah lalu angkat, laban ba runding getah sigi ka ngentum ke nya. Nyadi pia mega tubi. Iya anang sigi ka munuh getah lanchat getah nya. Nyadi nya meh peluang endur iya munuh getah maya ngirup ai. Engka pia kini ko runding tubi. Kenu ko cherita tak. Bejalai meh getah nya tadi ngagai endur ngirup ai. Tubi nitih ari belakang baru ka ngawa keduko iya ngagai getah tubi nya tadi. Sangkuh getah laban ke udah tunsang endang sigi terasul ke belakang pia peda alu nyerauh tubi madah kediri mati. Ha? Nadai nal ga tubi enta deh. Kumbai kitai kebal. Tang meh laban betemu enggau getah nya iya pelalu udah. Kenu ko. Nyadi iya ke nyerauh madah kediri mati nya tadi. Tau enda ngentak ke sangkuh tau ke mantap ke duko iya ngagai getah. Empai lalu mati. Ha? Agi ulih bejako enggau getah. Nyadi, tu aku mati laban dek. Pia dek ko. Tubik nya. Bisi maya anak aku iya ke tisir dek pending ila bebalas ke pemati aku tu. Baka dek ke bebalas ke pemati apai enggau indai dek, iya tentu baka nya. Nyadi. Endang udah dipesan aku nya ngagai iya. Asal betemu enggau bansa Iban. Sigi nadai tau digalau, sigi dibunuh, uchok ambo ichit wit kita ila. Sigi udah dipesan enggau aku sema aku tu mati lesi mansang ngiga dik kitu. Ila meh kita meda aku tu kira mati laban dik tang anak teresak aku ila. Bebalas ke pengawa tu. Pia deh ko Tubik. Nyadi kenu ko cherita enda liat tudah getah nya tadi laban ninga jako tak kasar enda munyi ngan Tubik. Tak Tubik sigi udah enda dapat semina ulih ngenatai ke jako nya. Dia meh. Getah lalu netak rekung iya sekali. Nama deh nadai agi meh tudah tubik nya tadi lalu temu. Kenu ko cherita nya nama deh udah meh tubik nya mati enda kebal tubik nya tadi. Getah lalu megai pala tubik niki ke pantai kin baru ngagai tengah laman. Peda sida ke ba tengah laman nya tak. Benung bamuk ga. Nyadi deperening getah bala sida iya mayuh ga rebah. Perati ke iya bala orang ke debai tubi ne tadi mayuh ga rebah. Kenu ko cherita nyadi meda baka nya tadi tubi lalu mayung nikau kepala. Iya ke udah dipegai nya tadi deh, pala tubi. Tiko ke tajuk kin. Ha? Orang nya enda niki ke rumah, agi tengah laman besatup ketegal tubi tadi tu. Kenu ko dia meh tubi, dia meh getah lalu mansang ngagai tembung sida iya kia. Kenu ko cherita, laban getah tu tadi empai bisi terabai, getah enda menemu diri ke kebal tau kena. Tang laban ke maya bepantap iya enda kena lanchat. Au nya kebuah iya tadi tak enda beterabai. Ngelaban Tubik. Nyadi Tubik udah mati laban iya sekali tu. Iya meda munsuh nya ke agi mayuh. Bala sida pan mayuh ga rebah. Iya lalu ngambi terabai bala sida iya ke udah rebah nya tadi. Kenu ko cherita, iya perlu nabak kediri ngagai tengah munsuh ke benung bamuk dia. Nyo nama deh maya nya. Getah lalu bebantap enggau sida iya dia. Kenu ko nyadi ukai nya siku dua munsuh iya ke datai kiya tadi. Laban getah tu nyau kelalu pedih ati. Tepegai terabai te nyelepak diri ngagai tengah orang. Nyadi iya ke nyelepak diri ngagai tengah orang nya tadi. Enda ngira diri ke kena iya laban ke bisi terabai. Kumbai iya orang ke ari mua iya aja deh. Nyadi tedemak ke orang ke ari mua iya nya. Amat pama. Tegal getah tu orang ke beterabai pan depantap iya samal ke enggau terabai nya mati meh laban getah tu. Kenu ko cherita tang orang ke ari belakang iya nya tadi. Laban iya ke nyung kechit ke tengah, tengemak ke sangkuh ngagai rusuk tudah getah. Kenu ko nya, peda tau bediri dia. Rusuk tudah getah. Tang ngumbai diri mati meh tudah getah enta deh. Tau bedegum meh rusuk demak ke sangkuh. Ukai siti dua nya. Laban iya ke nyung kechit ke tengah orang. Uji enti bela bama amat begulai enggau bala sida ke ari rumah gasing enggau rumah bukum tauka orang rumah sida empu. Enda kitai dentum orang enggau sangkuh tai iya lalu ngkechit ngagai tembung munsuh. Nyo. Sekali kenu ko cherita iya ke ngumbai diri mati malik iya ngagai rusuk iya ke dentum ke orang enggau sangkuh enta deh. Terpurus iya sempat iya murus nya. Ha. Tang meh terabai lalu teleka. Kenu ko nyadi jari sepiak ngena megai sangkuh ilang udah selit tadi. Jampat dia nyelit au sangkuh kena numbuk orang ke laban tu ukai duko. Nyadi kenu ko cherita terpurus iya peda tak nadai bekau tumbuk orang enggau sangkuh tadi. Nya. Nyadi bala sida bukai laban ke dilindung terabai. Enda meda getah nya ke dentum orang enggau sangkuh. Kumbai orang enda kena meh. Tak meh sekali. Kenu ko cherita getah tu tadi laban ke ngasai kediri tak enggai telih. Ribat enda laban terabai tu. Pia deh ko. Ati getah te. Getah tu enda menemu diri enggai telih. Kenu ko iya perlu miau ke terabai nya. Ooh orang ke kena pangka terabai enti tadi. Amat tak begetal magang jari sida iya. Nyadi udah nya baru getah tu nyintak ilang iya. Jari sepiak kanan megai ilang. Jari sepiak kiba lalu megai sangkuh. Kapa enda lebuh maya terabai nya ke udah tebeleka ari jari iya nyu mayuh semayuh meh utai ke bediding sebelah tubuh, sebelah rusuk, sebelah belakang tang ba mua nadai. Kenu ko cherita getah tak nadai ngingih enda geledi amat baka ke mantap ko getah nya. Mantap tau ke numbuk iya tu enggau sangkuh. Nya baru iya nemu diri kebal tadi. Nyadi meda baka nya terlaban iya amat kusai ke amat. Munsuh ke datai ngagai rumah nya tadi. Nyadi nyau ke puas nya baru bala sida serumah, rumah Bukum enggau rumah Gasing au rumah sida empu rumah Ubong meda pama laban getah tu pia deh ko. Munsuh pan nyau majak kurang ukai nadai bedengah sida sida ke datai ke tadi bisi tang enda mayuh kenu ko. Nya nyau dengah getah iya ke mayuh nya tadi. Nyadi sepi utai enda alah munsuh nya tadi sepi utai enda alah dia meh sida lalu bisi runding ka ngerari kediri. Tang bekeni ko sida iya ka ngerari kediri. Laban munsuh nyo bala sida getah nya nyau bela beteridun. Nitih ke munsuh ka ngerari kediri. Lebih agi getah, kenu ko laban iya ke nadai ribat bepegai ke terabai. Tak, nyu peneka ati aja. Ngua iya wak kanan wak kiba nyadi nyu enda berasai enda sempat munsuh ngerari kediri rumbau meh kayau sida tubek nya tadi tubek empu udah mati bala iya pan nadai bisi mulai kediri. Kenu ku tak temu dia. Nyo nama deh gaga meh ati sida rumah Bukum, rumah Gasing enggau rumah Ubong. Meda munsuh ke ka ngalah ke rumah sida kia nyu udah ambih ngelaban sida iya. Nyadi kenu ko cherita nya baru sida iya nyengala amat. Meda getah tu ukai ti semina kering tegal aja, ukai ti semina berani lalu enggai telih getah tu. Getah enda pechaya kediri baka nya, enda nemu sapa ke meri iya kebal laban utai ke ditemu getah tu suba ditulung Apai Sali. Nyadi kenu ko cherita bisi udah nya sida ke bepantap. Ngelaban sida tubik dia, udah pala ke digumpul sida iya ke nyu berandau ba tengah laman dia, udah bisi megai pala magang kenu ko. Sempat endur getah tu becherita ke maya sida iya ke ngalah ke rumah sida tubik tu suba maya sida tubik ke nadai dia. Laban suba getah tu empai nusi nyadi maya tu. Laban Getah udah madahka pala Raja Berani orang menua nya udah dengah iya ketikau ke tanjok tadi, pala tubik. Nyadi suba kitai ngalahka iya sida tu nadai dia laban kenu ko Apai Sali iya ke nulung Getah nya ngakal sida nyin suba deh ngasuh rusa tauka kijang niki ke rumah. Nyadi maya nya sida tubik ngerari kediri. Ukai ngerari nya, ngagai rusa nya nyadi nyamai endur sida iya niki ngalah ke rumah orang nya laban Raja Berani tu ke nama Tubik suba nadai dia. Pia deh ko Apai Sali suba bejako enggau Getah. Nyadi Getah baru nusi utai nya ngagai sida tu. Nya kebuah Getah ditemu sida tulung Apai Sali tang utai ke ngasuh sida alit ati enti Apai Sali aja. Nulung enda patut ga. Angat getah tu kebal. Pia ga ko tuai rumah Ubong. Tentu bisi utai bukai. Tang enda nemu sapa ke meri iya nya kebal. Nyadi udah sida begumpul kepala udah puas berandau dia munsuh nadai agi kenu ko cherita orang rumah Gasing pulai, orang rumah Bukong pulai laban berumban naban ke pala iya ke digumpul sida dia. Bisi meh orang mati dengah sida pa enda mayuh tu nyudah mati mayuh dengah getah. Tang taja pekenya ampit magang sida iya pala. Enda mayuh pan bisi menya ampit kenu ko nyadi getah nibuh kira tai iya sigi enda ngambi mayuh enda entu amu getah tu. Nyadi berengkah hari sehari nya berita getah tu. Ukai tak semina ditemu sida semenua nya aja. Kenu ko cherita, nyuka mih sungai-sungai menua-menua ke semak Pila, Kenchermin, kenu ko sampai ngagai ai Balih nemu cherita orang ke nama Getah tu tegal sereta kering iya ga enggai telih. Mayuh orang ke enda kala meda iya ninga nama nya ditusi orang dipelaba sida endang sigi besai rangkal endang sigi mangah pendiau orang nama Getah tu. Pia ko orang ke enda kala meda tang sida iya empai kala begulai enggau getah utai nya disangka sida iya aja. Nyadi orang udah pulai magang bela nyambut pala ke ulih bai diri munsuh ke ka ngalah ke rumah sida Ubong nya tadi kenu ku cherita, cherita getah tu tak enda badu dikenang orang laban udah berapa kali. Begulai enggau getah sekali suba laban ke nadai raja berani raja berani nadai orang ketegal besatup enggau sida mujur sida iya tu bisi orang tegal orang kering kenu ko cherita ngalah ke rumah sida getah dia rumah ubong temu meh laban sida iya nyadi maya sida ke ba rumah ubong nya berandau kenu ko getah lalu bisi. Mantai ke jako ngagai sida ba rumah nya. Nyadi kenu ko Getah, laban iya semampai enda puas ati taja pan orang ke munuh apai enggau indai aku suba udah mati ba jari aku. Aku enda puas ati, pia deka Getah. Nyadi enti kita meda pala ke tikau ke aku ke tanju nya, nya meh pala tubi iya ke berita iya ke munuh apai enggau indai aku lalu nisil pending aku suba. Iya udah mati ba jari aku. Nyadi enti kita ingat, kitai ke ngalahka rumah iya ke nadai mayuh orang ke derumah maya nya, anak mit ke tisil aku da pending nya suba nya anak tubi meh nya. Nyadi tubi sebedau iya mati iya sigi bisi mesan aku, bejaku enggau aku. Madah ke anak iya nya endang sigi udah dipesan iya angka iya nadai pulai. Asal betemu enggau bansa kitai Iban sigi dasuh iya bunuh enda tau digalau sampai uchu ambu ichit wit. Nyadi sebedau utai nya nyadi aku ngemai kita napat ke menua sida tubi kin baru nembu ke bala anak iya nya enda nemu dini endur anak iya nya diau diatu. Tu sida iya udah ngayau udah tembu tentu pindah ke bukai nyadi kitai ngiga nya kin udah tu ila. Pia deka getah ngambi ke anak iya nya enda ingat ke pesan apai iya nya. Baka kitai ulih ngetanka diri ngaika bala orang ke dudi hari nampung kitai tu angka enda baka kitai enggai ke nya ulih dikachau sida lebuh maya ke turun mantun lebuh maya ke mandi nginti maya ke nubai mansai. Pia deh ko getah bejaku ngan sida nyamai agi tak dipupus kah. Bansa sida nya ke semak kitai tu. Ngambi ke nadai utai ke ngirau ke ati. Pia deka Getah bejaku enggau sida serumah dia. Amat munyi ku dek nya angat. Nadai nya salah deh. Tang bedau meh bangat tak diatu. Nyuka ngetu dulu mayuh ga pengawa bukai ka dikereja nyadi. Deh pelaba nadai sida entu berani kitu agi deh. Nya, orang ke nama tubi iya ke berani tegal kering munyi ko dek nya tadi. Udah ga mati laban dek. Pama nya mati orang ke tegal kering orang ke dikarap ke sida. Sida ke bukai angka ka lubah-lubah ngenatai kediri. Tang nganti anak iya ke nama lasan ko iya nya. Enda nemu ni semaya. Pia deh ko sida tedung sida kedit enggau tuai rumah ubung kenu ko cherita bejako enggau getah. Nyadi getah enda memunyi ninga utai ku sida inya enda ga getah tau ngelaban mereti getah tu. Tang jam kitai ke nyau ngelaban nyau udah 33 minit nadai ku enggau nyadi peninga au cherita getah. Ba tusun ke lima deleka ke aku ditu. Nyadi aku empai nemu getah tu raja berani ke ukai tang laban iya tu endang nyadi ke pengiring orang ke pemai orang ngayau iya tu diatu. Kenu ko tang kitai empai nemu iya tu raja berani dinga ke aja meh tampung iya ke ka datai tu ila. Nyadi taja pia arap kita teperindang. Nyadi mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.